pesanan kue cina lagi, dan hari ini beta mo kirimkan ke Ambon dan Kendari. Hai everyone, jang dong salfok, baju yang beta pake ini di beberapa video terakhir ini akang sama, karena pengambilan video di hari yang sama. Tapi baru sempat edit video yang ini ya, teman-teman. Dan ini isian kue cina yang sementara beta bikin. Satu bulatan kecil begini untuk 200 biji. Jang dong salfok, kali ini beta seng pake sarung tangan, karena kalu campur adonan yang ini pake sarung tangan, itu agak kesusahan, tapi seng usah kuatir. Beta su cuci tangan sebersih mungkin sebelum beta pegang bahan-bahan ini. Dan bukan tiba-tiba ini kue cina beta su selesai cetak, sementara oles akang punya atas sebelum kasi masuk di dalam oven. Jadi kloter yang pertama ini beta langsung kasi masuk 100 biji lebih, karena memang satu loyang dia muat itu 36 biji. Jadi di layar ini kelihatan beta sandiri, tapi sebenarnya yang kerja itu beta dengan ade perempuan. Vian ayah sementara kasi tidur kaka Vian dan ade Elvan, jadi seng kelihatan. Kali ini yang jadi kameramen sekalian bantu beta itu ade perempuan. Karena dia ada, makanya satu hari itu beta bikin video, beta take video kira-kira ada tiga. Vian ayah su tau dia pung tugas kalu di bagian bula bale kue di dalam oven. Tadi waktu buju anak-anak memang Vian ayah ketiduran, tapi abis itu sudah bangun lalu bantu. Su paling banyak orang yang bilang beta bagini, "Paling lancar isi suara ya. Ih, pintar skali isi suara, lancar skali bicara." Memang betul, yang beta tampilkan itu yang lancar-lancar, tapi sebenarnya di belakang layar ini penuh drama. Beta harus main petak umpet dengan ana ini supaya saat beta voice over, saat beta isi suara, itu seng kedengaran kaka Vian dong pung suara. Trus yang bicara lancar bagini, aduh, dong seng tau di belakang layar ini. Ulang, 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 sampe kadang beta juga emosi karna bagimana e? Kadang su terpikirkan di kepala, tapi pas mau ucap itu, itu sudah lain. Jadi seperti itu ya, teman-teman, kalo mau jadi konten kreator memang ada susah-susah gampang. Dan bukan tiba-tiba ini beta punya pesanan kue cina, bukan satu loyang lagi, ini setengah loyang yang sudah masak. Beta mau packing lalu mau antar karna ibu yang pesan ini dia sudah tunggu. Kue cina yang beta bakar ini bukan semuanya nanti dikirim ke Ambon dan ke Kendari, tapi ada juga yang pesan di sekitar rumah dan di bagian luar asrama, tapi sistem COD. Katong mulai kerja kue cina ini kira-kira dari jam 1 siang, dan sekarang sudah jam 3.30 atau jam 4 bagitu, katong samua su lapar. Ini Vian ayah su ka blakang lalu goreng kacang, karna rencananya nanti besok-besok atau besoknya lagi beta mo bikin kue paus sekalian roti kacang coklat. Tapi karna Vian ayah juga mau bikin pisang goreng lalu makan deng kacang goreng, makanya su goreng kacang ini ka muka. Perut sempit bagini katong aktivitas di akang, jadi akhirnya harus baku kala ganti. Sementara kas maso kue di dalam oven, beta bilang bagini kata, "Aduh, beta punya bahu su mau patah." Langsung Vian ayah capat-capat pegang akang, lalu dia bilang, "Mari beta tumbu-tumbu akang." Yo sudah, terserah saja, yang penting rasa saki ni akang berkurang sadiki. Yang suka bikin kue cina untuk jual, drama untuk bikin kue cina ini akang di bagian mana? Lalu jang dong salfok deng ade Elvan yang su dudu dekat dia punya ayah, bukan su dudu sih, su badiri. Karna memang dia tujuan par kacang goreng. Cuman dia ayah ada bilang, "Sabar, sabar, katong goreng pisang satu kali baru makan samua." Jadi beta masih sibuk deng cetak-cetak kue cina, Vian ayah di blakang su bakira par goreng pisang. Pokoknya bagi pekerjaan supaya samua kelar, lalu sabantar kalu selesai karja kue cina, apalagi kalo sudah sore, jam lapar, jam ngemil, jadi memang cocok skali kalu goreng pisang ini. Ade Elvan masih setia di tempat yang sama menanti pisang goreng deng kacang goreng. Seperti biasa, pengantaran kayaknya su tiga sampe lima kali baru beta dapa inga par rekam. Karna kadang kue cina ini akang masih di dalam oven, orang sudah chat par tanya-tanya. Jadi kalu su karja deng buru-buru berarti su lupa rekam. Dan ini yang kedua kali Vian ayah antar di sekitaran asrama, sedangkan ade perempuan antar di depan asrama karna ada yang mau COD di situ. Dan yang ini beta ada packing-packing karna mau kirim ke Kendari. Beta usahakan untuk ikut pengiriman hari ini juga. Jadi yang pesan di bagian luar, beta usahakan itu bikin di hari yang sama dan kirim di hari yang sama. Kalaupun kirim di hari yang berbeda, berarti beta kerja malam dan kirimnya pagi hari. Minimal kalo akang tiba di tangan pembeli masih fresh-fresh lah, teman-teman. Dan karna ini beta punya stiker habis, jadi beta pake stiker kecil bagini saja. Pisang goreng, kacang goreng Vian ayah sudah angka. Lalu Vian ayah minta par bikin dabu-dabu manta yang sebelumnya beta ada bikin itu. Karna katong satu rumah ini su ketagihan deng akang. Su potong kecil-kecil tomat, bawang merah, cabe kecil, su peras jeruk purut bagini, harumnya itu memang su sampe di kapala. Su tambahkan seasoning, seng lupa tambahkan minyak panas juga, disusul sedikit air, dan dabu-dabu sudah siap untuk katong menikmati deng pisang goreng panas. Sementara biking kue cina, tapi karna poros su kosong, su kasi tinggal akang, lalu su melingkar par pisang goreng, kacang goreng, deng dabu-dabu manta ini. Baru ade perempuan di sini seng makang dabu-dabu karna pedis, dia punya asam lambung itu naik. Makanya beta saat makan bagini, beta ada ganggu-ganggu dia. Alias ada kas galojo dia. Ulang-ulang di sini beta ada bilang dia kata, "Ose seng makang, ose rugi." Dan teman-teman lia dia punya muka ni. Muka datar yang no comment punya, yang makan deng saki hati kapa ni. Su kanyang lalu lanjut packing kue cina ini ulang. Oh iya, beta lupa, ternyata ada juga di bagian daerah Makassar yang pesan, di daerah BTP dan juga Antang. Makanya sekalian beta packing supaya besok ade perempuan dan juga Vian Ayah bisa bawa akang. Jadi yang daerah Makassar seng usah khawatir, yang mau pesan kue cina boleh. Tapi pesannya jauh-jauh hari ya, teman-teman, karena beta seng menerima yang pesan dadakan. Karena beta buat kue cina ini juga seminggu cuman satu kali. Yang minat boleh WA nomor yang tertera di atas. Dan ini pesanan kue cina samua sudah selesai di-packing. Berhubung ada kelebihan kue cina, makanya beta mo langsung makan. Dan ini testimoni setelah pesanan kue cina yang ke Kendari itu akang tiba. Sekian untuk video hari ini, sampai jumpa lagi. Dadah!